no , minu nimi on Triis Annabel Trumsi. Ma mängin Katrin elupuud, kes on 8-aastane laps. Ta nagu ei taha, kui need reeglid kõik muutuvad, mis ümber otsustatakse. Ta tahab nagu, et oleks kõik jälle nagu vanasti. Mina olen Oliver Markus Reimann. Mängin Mihkel elupuud, kirurgi ja ma olen, mängin siis Trisse isa. Jah. Jah. Päris nimi on Ots ja tegelase nimi on Rene. Sõjaväelase laps, kes siis peaks juhtima oma armeed. Mu nimi on Sebastian ja ma mängin Marekit. Ta perekonna nimi on Elupuu ja ta on nagu arst. Ja... Mina olen Annabel, mängin Liana Haabi. Maailmast eemaldunud esoteerik, perekond Haabade ema. Minu nimi on Vanessa ja ma mängin Carmina Haabi, kes on siis nagu rikaste peras. Tale meidib väga shoppata. Mina olen Meri Bell ja mina mängin siis Katrin elupuud, kes elab siis arstide peres. Mina olen siis Airen, mängin ma Mariat. Ühel hetkel on ta ülbe ja hästi kiuslik, aga näiteks järgmisel hetkel on ta hästi suhte tore ja abivalmis, et kõik aidata. Minu nimi on Miina, ma mängin etenduses Carminat. Ta on natuke nagu meeldib shopata. Mu nimi on Lukas Kristoffer Varema. Näidendis on mu nimi Sebastian Haab. Tal on vanematega suured probleemid ja siis ta isa on peaminister. Järsku muutub nii, et nad nagu vahetavad kohad, et tema isa on laps ja ta isa on peaminister ja siis tulevad suured segadused sellest välja kõik. Päris nimi on Kristiina Orunurm ja etenduses mängin ma pereema Rutt Tamme. Hooliv ema, tal on väga hea süda. Mu nimi on Karl-Erik Kudu ja ma olen seal näitendis nõunik. Tema töö on aidata inimesi. Minu nimi on Emma Tross ja muusikalis mängin ma Tiina elupuud. Haiglaõe töökõrvalt kahjuks ei jätkuda laste jaoks väga palju aega, aga sellegi poolest püüab olla võimalikult hea ema. Minu nimi on Aurelia ja mina mängin selles muusikalis Maria Tamme. Kõige oleks tekst peas ja kõik oleksid oma kohtadel. Et see läheks hästi. Et kõik loksuks paika. See annab kogemust ja see annab rõõmu ka. Lihtsalt sõnad sassi ei läheks. Tantsusammud ära meelest ei läheks ja närvi ei läheks. Paljud inimesed saavad sealt õppida asju, mida nad on valesti teinud. Ja ma ise õpiksin ka. See annab mulle väga palju uusi ja häid kogemusi ja mälestusi. Kõigil tuleks ilusti tekst välja ja ei läheks untsu. Ma ootan huviga neid peaproove ja läbimänge ja siis ka lõpuks etendusi, et näha, kuidas kogu tervik hakkab välja nägema ja mida arvab publik sellest. Nüüd just paljudel pole võimalik mängida muusikalis. Noh, eks see tundub päris põnev. Aga kui rahvast oleks palju, siis saaks seda uuesti korrata. Ja inimestel on vaja alati mingit tegevust või rõõmu nalja. Seal on väga-väga palju ägedaid noori. Taks. Nii mõnestki sirguvad suured staarid, jah? Jah. Sest see on väga õpetlik, ma arvan. Kogupere muusikal on sellele väga, väga leidlik nimetus. Peamiselt on tegu siiski lastele pühendatud muusikaliga. Neile võib tunduda see väga lõbus ja eriti kui nendel on lähedased seal esinema. Et saada palju publikut ja teeks näitlejatel meele rõõmsaks. Meil endil on väga hea meel seda muusikali teha ja me tahaksime seda rõõmu lihtsalt inimestega jagada. See on põnemusi täis ja seal võib tulla ootamatuid lahedaid asju. Tiit Kikas ja Jakub Kerem on kirjutanud väga hea originaal muusika sellele muusikalile. Ja ma arvan, et sellist noorte muusikali pole lihtsalt väga ammu olnud. Siin saab väga palju nalja ja see on lihtsalt tore vaadata.
kuna siin on nii palju andekaid lapsi, kes reaalselt nagu püüavad endast parim anda ja nad nagu tahavad, et see etendus läheks hästi. Lapsed on andnud endast parima ja nad loodavad, et see läheb väga hästi. Nii et tulge kindlasti vaatama.